baen tu damang gotang mula-mula i. Naeng pe, naeng manomba ma hami tu amanta raja dohot inanta sarupi adat. Tarlumobi tu Amanta na martua Debata, anggiat tumuli ulaonta di sadari on dipasupasu Tuhanta. Baen damang ma gondang somba-somba i. Mauliate ma di hamu amang partuat pargonsi. Naeng pe, naeng mangalian ma hami. Asa liat parhorasan, liat panggabean tu joloan on, tarlumobi tu anak nami dohot parumaen nami di na mamungka parsaripeon na imbaru nasida. Naeng baen hamu ma gondang liat-liat i. Mauliate ma amang parmusik nami. Di hamu amang raja inang soripada, tangkas apala di sadari on tutu naung manjalo hamu masumasu parbagason ianakhon nami dohot parumaen nami. Jala di tingki on ma tutu naeng ma manggarar adat hami tu hulahula i marga Panjaitan. Alani i amang, alani i amang, apala di tingki on ma. Gabe ma raja, gabe. Ndang tarjual pardingdingan. Alani i na pos roha nami ale amang inang. Tarlumobi ma di hita na mardongan tubu, boru bere. Di hulahula nami. Ndang hadudupan amak bore, ndang amang do tulang, anak do nang bere. Songon i ma di dongan sahuta nami nang ale-ale nami, na pos roha nami. Di panumpakonmu di ulaonta di sadari on. Mauliate ma dohonon nami di haroromuna, naeng pe di hamu parmusik nami. Naeng ma sitogu na hundul i. Asa ro angka amanta raja inanta soripada laho manumpahi. Baen hamu ma. padamu-damu ni, kami mohon supaya bersama-sama kita. Jadi, songon i ma di hamu keluarga Tampubolon. Gabe, raja nami. Dison ro do hami sian ruas ni hurianta, sian Gereja Kristen Protestan Erkulin. Na dohot do hami marlas ni roha di pamasumasuon pemberkatan ni anak ni hurianta, si David Soekoco, dohot boru nami, si Metri, boru Panjaitan. Gabe ma. Jadi dison hami amang, sesuai dohot gokhon dohot joujomu, ro do hami songon pasahathon angka tumpak nami dohot angka silas ni roha nami. Sekalian ma dison nuaeng dohot sian STM Harmonis na adong di Jalan Harmonis, Gang Gereja. Gabe ma, gabe ma. Jadi kepada adik kami David Soekoco, kami turut berbahagia atas pemberkatan nikah. Kiranya rumah tangga kalian menjadi rumah tangga yang diberkati Tuhan. Dan apa pun nanti, serahkan semuanya, biarlah Tuhan yang memimpin keluarga kalian. Amin. Jadi kami turut berbahagia. Ya, Mbak Karsidia, selamat, Mbak, ya. Terima kasih, Mbak. Kami ucapkan puji syukur kepada Tuhan atas segala berkat kasih setia-Nya kepada kita saat ini. Amin. Kepada keluarga besar Bapak Sintua B.K. Sidi dan juga keluarga besar Tampubolon dan juga kedua mempelai yang berbahagia, kiranya menjadi keluarga yang sejahtera, yang bahagia, yang takut akan Tuhan, dan apa pun yang direncanakan di tengah-tengah keluarga boleh terjadi. Kiranya kalian diberkati Tuhan, berikan panjang umur, diberikan anak cucu ke depannya, dan bisa sampai langgeng di masa tua. Amin. Satu perumpamaan. Bukan. Apa, umpasa lah ya, tapi dalam bahasa Indonesia. Boleh, boleh, boleh lah. Jalan-jalan ke Pulau Bali, singgah dulu di Pasuruan. Boleh. Tahun depan lahir anak pertama laki-laki, anak kedua baru perempuan. Sahat ni Solu ma sahat tu bontean, nunga sahat hamu manjalo pasupasu sian Tuhanta, di bagasan las ni roha, sai ganjang ma umurmuna, sahat tu panurirang, sahat tu parhorasan. I ma hata sian hami, mauliate ma di hamuna amang parmusik nami. Mauliate.